Наала Чхебелиаԥҳа хышықәса лхыҵуеит. Лара иаабац хәыҷык еиԥш лхы мҩаԥылгоит, дыччоит, дыхәмаруеит, длахҿыхуп, аха акамера ахь ацәажәара дыԥхашьоит. Ҳәала акы. Ари закәи? Ҩба. Баргьы иҳәеи? Ари хԥа. Ари ԥшьба. Ахәыҷы лаҳәшьцәа еснагь лааигәа иҟоуп, лгәы иақәшәо аҟаҵара иашьҭоуп. Иарбан мультфильмқәа бзиа илбо? Мультфильмқәа усҵәҟьа дахәаԥшӡом, Настиа ҳәа ихы дахәаԥшуеит. Уаҳа дызҿи аҩны? Аҩны данҳацхәмаруа, дҳацхәмаруеит, телефон лгоит, дахәаԥшуеит, дыхәмаруеит. Бара ашкол ахь банцо быгәхьаалымгаӡои, мамзаргьы банцо дҵәыуома? Санцо, ианыҟалҵалак ауп, нас санааиуа сгәыдылкылоит. Банцо дҵәыуоит, банааилак дыбԥылома? Ааи. Наала данимыз ашьҭахь аҳақьым атерапевт дгәалҭеит, амаалықь лгәы аус шауаз аҳақьым илгәамԥхеит аҟынтә Наала агәаҭарақәа дрыхлыжьит. Ахәыҷы иагьылзышьақәдыргылеит агәыхь чымазара. Уи лара илыциеит. Агәы аусура зыруадаҩу адиагноз шәарҭоуп аҟынтә Наала аԥҟара лхылгароуп. Шықәсык ҵхьеит, ахәыҷы, нас аҭаацәа иаан, аҭелла иаҳзасит, абас, абас ацхыраара ҳҭахуп ҳәа, ахәыҷы дҳашьҭит Бакулева аинститут Москва. Москвантәи, ну, аврачцәа убас консилиум рыман, иаарҵеит, шықәсык аҟара ҳаԥшыроуп ҳәа, илызҳаанӡа, ианлызҳа, уажәы адырра ҳарҭеит, даажәгароуп ҳәа. И уажә март амзазы дҳашьҭырц ҳҭахуп ахәыҷы, ԥара еизгара ҳаҿуп. 100000 мааҭ аҟара изаҳгахьеит, данаауа лгәы бзиан даҳзаауеит. Ара дааир иҭаҳхуеит арепортаж, идҳарбоит ажәлар ишҳацхрааз, илзааҳҵаз ахәыҷы, уи ҳара ҳакәӡам, ажәлар рхаҵкы сҵааит, зегьы ҳацхраауеит, зегь зылшо акы ааиҭиуеит. Наала илызҳауеит ахшара рацәа ахьыҟоу аҭаацәараҿы. Дара Наала хәыҷ лыхәышәтәра ахә ахыршәаартә аҭагылазаашьа рымаӡам. Убри азы ауп дара ацхыраара зырҭаху. Зынӡа ахәыҷы лыхәышәтәразы иаҭахуп 795 000 мааҭ аԥара. Агәыҳалалра азырԥшырц зҭаху ауааԥсыра досу шәҭел аҿы 5511 помощь ҳәа ажәа ацҵаны АСМС шәышьҭырц алшара шәымоуп. Шәара шәыцхыраара еиқәнархоит уи ада ԥсыхәа змам ачымазаҩцәа. Лаура Қаԥшьԥҳа, Арина Агәхааԥҳа, Аԥсуа телехәаԥшра.